Мичээр күнэ. Итинник аттаммыт тэрээһини Бүлүү улууһугар оҕону чэбдигирдэр кииҥҥэ ыыттылар. Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору үөрдэн-көтүтэн, оонньотон, сааратан чөлүгэр түһэрэр биир ньыма буолар. Захар Батусов салгыыр. Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр тэрилтэ Бүлүүтээҕи социальнай харалта иһинэн үлэлиир. Манна доруобуйалара мөлтөх оҕолор эмтэнэллэр. Медицинскэй көмөнү, массаж, физиотерапия, адаптивнай физкультура тоҕус үлэһиттээх тэрилтэ оҥорор. Сэбиэдиссэйинэн иккис сылын Ирина Нифонова үлэлиир. Невролог, педиатр врачтар оҕолору көрөн-истэн эмп-том аныыллар. Ыйга 20 оҕо күн аайы кэлэн дьарыктанар. Үлэһиттэр эмтииллэрин таһынан араас эгэлгэ тэрээһиннэри тиһигин быспакка ыыталлар. Ол курдук биһиэхэ холобур араас туохтаах оҕолор кэлэлэр диагнозтаах неврологическай баар, психическай. Ону бону биһи оҕолорбуттан манна кэлэннэр, хин оҕолору көрөннөр үөрэнэллэр хайда тутта хапта сылдьарга. Уонна хаамай главное доҕордоһоллор. Бүгүн кэлэн бу мичээр күннэр оҕолорбут клоуну дьыттаата элбэхтик ис туруктарын биһиги били чэбдигирдэбит. Ол курдук күлэн, үөрэн туох бараллар оҕолорбут санаалара көтөҕүллэ. Санаа көтөҕүллүүтүн күнэ диэн этиэххэ бүгүн күн. Хас биирдиибит бэйэ-бэйэбитигэр мичээрдэ бэлэхтиэххэ диэн бу күн тэрээһинэ саҕаланна. Мичээр күнүн коллектив барыта кыттан оҕолорго умнуллубат күнү бэлэхтээтилэр. Оҕолор устулара дьиэҕэ олорон үөрэнэллэр. Онон кинилэр общество тахсалларыгар бу реабилитациялыыр тэрилтэ социокультурнай хайысха нөҥүө эмиэ күүскэ үлэлэһэр. Оҕолор манна сылдьалларын үөрэ-көтө кэпсииллэр. Тенниска сылдьыбытым биэс ыйын курдук буолла. А так манна бу ордига сылдьаммын интэриэһиргээбитим. Эти остуол турбута онно кыра баспытааталым үөрүппүтэ. Онно ньаан үөрүммүтүм. Мин уруһуйдуубун иниэхэ быыстапкаҕа кыттааччыбын. Бэйэм так үҥкүү кружога сылдьыбытым диэххэ. Төрөппүттэри кытта араас хайысхалаах үлэлэр ыытыллаллар. Эрэл төрөппүттэр түмсүүлэрэ үлэлиир, салайааччы Надежда Федорова. Коллектив инники былаана элбэх. Бүгүҥҥү күн тэрээһинин курдук бары бэйэ-бэйэбитигэр мичээр бэлэхтэһиэххэйиҥ, үөрэ-көтө сарсыҥҥы күҥҥэ эрэллээх буолуоххайыҥ. Захар Батусов, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениетэ, Бүлүү.